I will tell you the truth. Kei pen nervous pian mah. Tung, ken nang noteng ka muh ciang mel hoih thei si. Tua ciangah maw. Amen. Na lamte kiangah high five hong pia vo leh. Na ready vua? Tuni pen ka thubulphuh pen, Let the Holy Spirit lead your life. Kha Siangtho hong makaihsak den in na nuntakna sungah. Thuciam Lui ah Pasian in, how he guides his people is through prophets, visions, and dreams. And when Jesus came, something changed. Do you guys have your Bible? Let's read a Bible. Johan a lian 16, a neu 13. Tua ahih manin thuman hong lak ding Kha Siangtho hong tun ciangin thu khempeuh aman in hong hilh ding hi. Ama ngaihsut tawm thu hong gen ding hi lo a, ama tungah a kigen thute le a hong tung ding thute a hong gen thei, a hong gen ding ahi hi. Amen. Tua pen, how I interpret that is like, Kha Siangtho pen nang kiangah bek om lo, nangma sungah zong om hi. God, the Holy Spirit isn't just next to you, He's also within you all the time and every single day. Kha Siangtho in hong hisak pen, hong makaih den, hong ngen den, na theih loh ciang hong ngen den ding. He leads you, He warns you, and He directs to you to the right path. A kipatna, step one, surrender your will. James 4:4 sungah maw, a ci pen, a citak lo mite aw, leitung tawh kipawlna pen Pasian tawh kigal neihna ahi lamtak thei lo na hi uh hiam? Leitung tawh a kipawl mite pen Pasian tawh a kigal nei dingin a kibawlbawl ahi uh hi. Tua pen, Be not friends with the world, or you will be enemies with God. So you need to follow Jesus all the time and not be a part of this world. And also in Luke chapter 13, verse 4, it says, Jesus tells us not to be with the world, and our true home is in heaven, the kingdom of God, through the narrow gate. First, we need to purify our minds, and we need to go away from passions and attachments that the world offers you. Tua pen haksatna leitungah a om leh zong, tua pen Kha Siangtho tawh, He's gonna help you through it. We need to open our hearts to God. Romans 8:14. Pasian Kha Siangtho thuhilhna a mang mi khempeuhte in Pasian tate ahi uh hi. Amen. Example khat hi leh, na nute kiang maw, na pate kiang, nang a theizaw tawh kibang e. Ahi a, nang na pa kiang na lesson ciang, nang tel zaw, aw, hoih zaw mah ve, tua zong, tua zong, tua zong, Kha Siangtho lamah zong tua dan hi leh hoih mahmah ding, obedience mahmah ding amau kiang. Kha Siangtho tawh kibatna dang. To surrender means is like how Jesus did on the Garden of Gethsemane. Not my will, but yours be done. Now we can see this kind of trust in Acts chapter 8, verse 26 to 27. Pasian vantung mite khat in Philip kiangah, nang tu inla Jerusalem khua panin Gaza khalam paina khanglam pai-in, ci-in a gen mah bangin Philip tho a, a pai hi. Tua mun in gamlak ahi hi. Tua laitakin Ethiopia gam ah a uk Kandake kumpinu a nuai-ah a vanglian a vaihawm a, amah sum khempeuh a uk Ethiopia mi khat in Pasian bia dingin Jerusalem khua-ah a pai khit ciangin. So ask yourself, does my way of life show my body is the temple of the Holy Spirit? Are my decisions and words and actions reflect God's holiness? Hih thu taktak na theih ciangin nang na nuntakna kibang nawn lo ding, nangma nuntakna kikher ding, a hoih zaw in kikher ding. You will glorify Him with your body and your life every single day. You need to be consistent with your spiritual discipline. You need to nourish your heart and keep your temple of God every day good. And you need to have daily effort, daily effort such as having the Bible at the morning, reading it, and praying every single time. Kha lamah khardona zong om ding, tua pen, let that not overcome you, tua hong zosak kei in. Jesus does not abandon us or forsake us. So I'm so thankful that God doesn't do that to us, and I'm always happy that He always have mercy and grace for us. Kha Siangtho in, He will always lead you to the truth. Ahi hangin thuman thutak Kha Siangtho hong tun ciangin thuman thutak a vekpi in note ahi ding hi. Bang hang hiam cih leh ama ut bang hong gen ahi kei hi, a zaksa thu khempeuh hong gen ding hi, a nung ciangin hong piang ding thu khempeuh zong hong hilh ding hi. Example hi leh map khat ah pen nang laidal khat nei e, a hiang pai nading hong ngen, a tawpna nang sum le pai hong om e maw, tua pen treasure hong om ci leng, a hiang en sinsin le en zong tua teng pai nading thei leh veilam pai ding, taklam pai ding hi leh zong, a hiang nang na tang kei leh na ngah zo lo ding. Tua pen hi leh, a dang khat example hi leh Peter dan mah boat sungah om lai-in Jesu kiangah tui lakah hong pai in ci e, ciang Peter in pai. Tua khit ciang a vekin a muh ciang a kia pah hi. Tua pen Peter in a zakin zong aman obedient mahmah, aman listen den. Obedient ding ciangah Kha Siangtho in nang hong ngen ciang, example hi leh, tua pa kiang, tua nu kiang thu ngensak in, thu ngen ding. Tua pen obedience kici. When the Holy Spirit tells you to forgive, you need to speak up and step into a new opportunity. Don't hesitate and have obedience. This will strengthen our faith. Don't let fear or doubt hold you back from stepping out in your faith. And step four, walking daily in the Spirit. Galatians chapter 5, verse 16. Ken hong cih hihna Kha Siangtho hangin na nungta un. Na nuntak uh leh na si le a sa uh deihna zui loin na om ding uh hi. Tua pen, you need to follow your spirit every single day and not follow the desires of your flesh. When Jesus dwells in you, his presence transforms your very nature, such as anger, jealousy, and despair will turn into love, joy, and peace. You need to be daily committed to Jesus Christ. You can start now, no planning involved, because you can have faith, and that's what God is hoping every day. And you need to step towards repentance, towards Christ. And without the Holy Spirit, we won't know the true truth of the world and life. Tua teng hi leh lungdam.